Leḥzen i d-yeɣlin ɣef tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, mbeɛd imi d-yeffeɣ usali n lmut n Ḥusin Ayt Ḥmed di leɛmer-is 89 iseggasen, yettbin-d deg wudmawen n wid d-irezzun ar wexxam n la fédération ukabar le FFS i d-yezgan i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Nesteqsa-d kra deg-sen, ad sen-id-nsel. Amek i tḥusseḍ la nouvelle-akini? Amek? D akken teẓram mkulli, c'est vraiment, c'est triste, neḥzen mliḥ mi nesla la nouvelle belli Lḥusin Ayt Ḥmed yewweḍ ɣef Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, akken tessnem mkulli, d argaz i yennuɣen seg wasmi d-yekker di 15 sna di leɛmer-is, il a lutté contre le colonialisme di lgirra-nni, c'est quelqu'un qui quand même i yennuɣen ɣef tugdut, d lɛebd i yeṭṭfen di trugza-ines, d ayen yesseqraḥen aṭas, aṭas akka. Mačči lḥaǧa zeɛma, nḥuss mliḥ, mliḥ. Ad s-nini, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, iqsen-is di ṛṛeḥma. Mes sincères condoléances à sa famille et tous les militants du FFS, parce que d lɛebd i yennuɣen ɣef tugdut, i yennuɣen seg wasmi d-yekker d amecṭuḥ, d ayen yesseqraḥen aṭas, aṭas, lḥaǧa zeɛma ad k-id-iniɣ, parce que c'est que d leḥzen ameqqran akk Izzayriyen, akk ɣef Izzayriyen, parce que nous avons perdu un grand homme, d lɛebd i yemméritin, c'est que i neẓra lqima-is, nessen lɛebd di tmurt n Lezzayer, ami yemmut yiwen, i nessen, i neẓra lqima-is d acu-tt, la valeur-is d acu-tt. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Amek i tḥusseḍ la nouvelle, la mauvaise nouvelle-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed yewweḍ leɛfu Rebbi? Vraiment, nettwaqreḥ mliḥ, mliḥ, axaṭer nexṣer yiwen, c'est un pilier de la révolution, c'est un pilier de l'opposition, d yiwen i d-yeǧǧan amezruy meqqren. Neḥfeḍ ɣur-s aṭas n leḥwayeǧ, yesḥefḍ-aɣ tirrugza, yesḥefḍ-aɣ l'opposition, d lɛebd i iḥemmlen Lezzayer. D'ailleurs, à l'âge de 12 sna, ikumaṣa tasertit di tmurt-agi, iḥureb Iṛumyen, yettḥarab la bureaucratie, yettḥarab adabu-agi n Lezzayer, si 62 ar tura, d yiwen ur yeǧǧan ara ccɛeb, à tout moment, yessollicite ccɛeb, d yiwen li grâce les libertés, aṭas ur yeẓrin ara, parce que grâce les libertés nettɛic ici, c'est les années 62 à ce jour, c'est grâce à lui, akked wigad yellan yid-s, ad d-nini ad t-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah. I kečč, acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-nini? I tḥusseḍ iman-ik ass-agi, imi tesliḍ yewweḍ leɛfu Rebbi, un géant de la politique i tmurt-nneɣ, un géant. Comme Izzayriyen, wallah, tamezwarut ad t-yerḥem Rebbi, teǧǧa Rebbi n at lǧennet, teǧǧa Rebbi n at ṛṛaḥa, n at ṛṛeḥma. Ilaq ad nẓer belli, akken d-yenna Rebbi subḥanu, من مات في سبيل الله فإنه من أهل الجنة. Nekkni, ccɛeb n Lezzayer akk iḥuss, neẓra belli, nekkini au fond de moi-même, ẓriɣ belli tout le peuple algérien iḥuss belli on a perdu un grand homme, c'est un grand pilier de la démocratie, c'est un grand révolutionnaire. Nekkni, ma kan nehder akkagi, nebɣa ad nessiweḍ awal-nneɣ, c'est grâce i le groupe-agi n Si Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as yerḥem Rebbi. U nekkini bɣiɣ kan, je lance un appel au peuple algérien, exceptionnellement ccɛeb n Leqbayel, jour de l'enterrement, ilaq ad yili d nnhar, jour férié, ulac akk ara ixedmen, c'est un appel, c'est mon souhait, ilaq la Kabylie akk ilaq ad tili solidaire i la famille Ḥusin Ayt Ḥmed, i la famille le FFS, tanemmirt fell-ak, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tanemmirt. Yexdem Bari Busɛid, fell-as yeɛfu Rebbi, ikemmel lǧihad-is armi d ass-a, atan di ṛṛeḥma-s, yefka Rebbi ṛṛaḥa wa ṛṛeḥma, ncallah, u ǧamiɛ akk lmumnin u wigad yellan yid-s. Assalamu ɛlikum. Yemmut d argaz, ur yexdiɛ ara Lezzayer, ur yexdiɛ ara Lezzayer, ur yexdiɛ ara atmaten-is, ur t-yeɣwi rrezq, ur yesɛi icaṭuten, am netta am nekkni. Walḥemdulillah ya Rebbi, atan iruḥ ɣer ṛṛeḥma-s, yefka Rebbi ṛṛaḥa wa ṛṛeḥma, ad t-id-mmuger lmujahidin s teḍsa. Assalamu ɛlikum. I kečč, d acu ara d-tiniḍ? Kif, ayen d-yenna wagi, wa yenna yakk. Tessneḍ-t akka keččini, txedmeḍ yid-s? Neḥḍer kan, neḥḍer kan i kra n wussan, mačči dima nekkni. Ur nelli ara dima nekk yid-s. Meɛna d ayen i d-yenna wagi, akk akken nella yakk. Akken yella di lḥebs, voilà. Aql-aɣ deg ubrid-is arma nekfa lɛaman Ḥmud. Ayen i d-yeǧǧa ad t-nkemmel. Ayen i d-yeǧǧa ad t-nkemmel, jamais ad s-nebru, alamma neffeɣ wayen ilaqen. Ncallah. Neɣ nemmut akka nleḥq. Ncallah, tanemmirt. Ad d-tiniḍ awal, neɣ? Ad as-yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Nekkni aql-aɣ akked-s arma d ṭṭerf. I kečč tessneḍ-t, temlaleḍ-t-id kra n wass akka? Ur temlaleɣ ara akked-s, mi akka. Nettwali-t akka. I tettwaliḍ, tettabaɛeḍ, yeɛni? Après, les événements-là, nettwali. Bien sûr, toujours akked-s. Amin. I kečč, ad d-tiniḍ awal. Ṛṛeḥma. Tesliḍ? Ad t-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin min ahl lǧennet. Yexdem ḥaca leṣlaḥ i ccɛeb n Lezzayer irkul. Tesliḍ? En même temps, i la Kabylie. Yexdem ɛla kulli ḥal lḥaǧa lɛali, c'est l'essentiel pour tous les Algériens, pour tout le peuple algérien. Tesliḍ? Ad s-netmenni ṛṛeḥma, lmusaɛada i watmaten-nneɣ irkul, ncallah, ad msaɛaden i leṣlaḥ, i lxir, i lehna, ssaɛada, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt. I kunwi, cwiya jeune par rapport à la génération. Si Lḥusin, on le respecte, c'est un politicien, fahmeḍ. Yexdem ttarix, yesɛa ttarix-ines, yiwen ur t-yettcekkar. Ttarix yeched. On était des militants-ines, ad t-yerḥem Ṛebbi. S ṛṛeḥma-ines, ncallah. Voilà, voilà. Ncallah. C'est vrai, par rapport, on est jeune, c'est une génération jeune. Je dis, tsemma le compliment i d-nnan imɣaren i d-iɛeddan tura seg dinna. Allah yerḥem u yeɛfu ɛlih. Voilà. Voilà. I kečč, ad d-tiniḍ awal? D aneggaru di l'historien, safi, ad t-yerḥem Ṛebbi, d aneggaru, fell-as yeɛfu Ṛebbi. L'histoire, elle témoigne. L'histoire, ad d-tini kullec. L'histoire, ma témoigne. Xedmen mɛa, Allah yerḥmu. Iruḥ d azedgan. Nqi, raḥ d azedgan. Yexdem ɣef lwaṭan, xdem ɛla lblad, xdem ɛla asmu, vrai politicien. Voilà, voilà. Xdem ɛla lblad. Xdem ɛla lblad. Tanemmirt. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.